ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serya tayo itaalawas ang napauluan, awan, karbangan. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Dinamag mo kumakankwana no nakapasamot laang ni Amy, iho. Nag-offline motan, mami. Adda siguro importanteng aramidan na. Sa bagay, kasta talaga't empleyado. Masapol nga agtulnog iti boss na. Ina ko na, imbag ita, tabasit pa iti tao. Narigat no adunto ti tao. Iyawag mo adagos kanyak no anya ti resulta, iho. Ariglado, mama. Apay nga minanapan kayo ijay, mami. Saan ka di nga imbaga kamangi kabilak iti kayo iti nga to ti ruangan? Naawa ni ti panunot ko. Kunak no nalpasen anag na ni Flora ijay. Nagalis akas lakiwat day ja babay. Addan to aramidag kan kwa na? Ijay likod nga ta tinagnaan na. Taapay asaan nga iso tinatamaan. Di ko nakat adda pay laang ijaunag. Saan mat? Ta idikwan? Da kayo mat tinapan ijay. Agkurang nga mintitimba. Iso amapanak ko mamangala. Apay nga min, ada kayo tinapan. Nangibaon kayo kumaiti sa bali. Agpabanglo ako mangarod ka ni Julius. Hanggang kasdyan mutaan, tinapasamak. Iso ada kayon, tinapan na ngala, kasta ka di? Diyo amo nga dak di tarwar ti ruangan. Nangeg ko amin ti saritaan nyo iti anak mo, Magda. Julius, adda ka di nangeg mo. Nangeg ko nga rodami na saritaan nyo. Gapo iti dakes a plano yo. Da kayo matlaang tinagsagrap. Ha, makapadismaya kayo. Nagdakes ti aramid yung agina. Nagbidot laeng mo ti anak ko, Julius. Kasanon no siyak tinagnayjay. Kaslada kayon nga agina tinangdangran kanyak. Ay, ngamawan ti kasta panggapmikan ka. Apay, di mo inanawa ti anak mo iti plano ng aramidan. Jay kunakon. Kasanon no siyak tinakapasamakan ti kasta. Amy, umay ka dito eh, ator ni Amy. Ha? Anya ti ko nam, love? Top 10 ka, love. Adda ni Jervy Ijayan ti bulletin board. Kawawag na. Pudno ka di, love. Nakapasaak. Saan ka lang nga nakapasa? Adda ka kano iti top 10. Agyaman ako na, Diyos ko. Natungpal ti arapaap ko. Mabalinta na pasyaran ni Dadim. Kayat mo apasyaran ta ni Daddy, love? Kailiw ko matiransyo. Napadasak ngamin tinagbali na katulong ijay. When tanagpakan ka iti garami kan ruot kadag iti baka. Idinto tamay sa kagayam abilyonaryo. No saan ka nagbali na katulong iti rancho, saan ka kumamit na nasarakan? Ay, kita kanyo tilinaw ti pagiwarnak, sir. Oh, ay. Anya ka di dayta. Pauray ka lang nagtartaray at manon dito'y ayan ko. Ay, top 10 tigayim ko iti bar exam, sir. Ni ay may top 10. Ha? May son, ananay nga abogado tigayim ko. Anya? Ti anak ko? Nagturpos nga uray pimanaw iti puder ko. Maragsakan amang ipadamag kada kayo iti balegi tigayim ko, sir. Ha? Flora, malagip na pa'y nga tati anak ko. Saan ka da pinakumustahan na kayo, sir? Kaawatan, ngawan tigura na kada kayo. Sapay kuma. Mailiw ako ni ti anak ko. Kasano ang makapagkidawak iti pamakawan ken kwa na? Saan yun akagura tigayim ko, sir? Naamiris kon dagiti kamalik. Nakapagpanunutag, idi pinanawan nak ti anak ko.
Mabalin mo kano ti agawid. Kuna ti doktor, mami. Saan samot ang nagsubsubli ni Julius diti ospital? Di na panak iti pagbayadan. Binayadan kanumat ni Daddy Julius ti bill dito yung ospital. Kasta ka di. Mabainak paikit din gapo iti napasamak. Ni Flora ko matamaan. Hanggang syakmatan. Uray kumamat, no saan anangag ni Daddy Julius ti saritaan ta. Nagmalas nga rod. Di talakat nga minagan-anad. Papuskulon talatan ti rupata. Awan mo't papananta sa bali. No di ijay balay ni Julius. Diyak lakit di kayat ti agsubli nga agab-abang iti pagyanan tayo akas idi, mami. Uray siyak Nang runa kat agpadpadamot nga awan trabaho ta. Ada pagiwarnak dito'y lamiseta iti salas. Kita man. Ada na linyaan iti ballpen. Basa man. Dagiti nakapasa iti bar exam. Malvar Aimee de Vera? Anya tinakitam di ta pagiwarnak. Tauray kala nagnga. Basaam tinalinyaan iti ballpen anagan, mami. Yawat mo. Takitaak man. Ato Saan nga ta? Aka nagnagan na lang dayta. Ang uray ti middle name na Adivera. Kat isumat. Mabalin aka nagnagan na laang, mami. Imposible mat ani Aimee dayta. Hello, Flora? Nakahawag ka man. Congratulations, gayam! Top 10 kagayam iti bar exam Amumon, Flora? Agyaman ako na gayam. Uwa. Oy, ang mga nudin akon am mo, tamay sakan nga abogada. Sobra ka, mat. Sikapay lang tigayam ko. Iti kaano man, sikalat na tigayam ko Flora. Loka? Kat, kumusta mat ni Daddy dita? Impakita kan kwa na tinagan mo iti pagyawarnak. Kaya't na ti dumawat kan ka iti pamakawan. Ngam di na kanumat amo ti ayan mo. Takkal ti nagbalbaliwan na, gayam. Madlaw ko akailiw na kan. Pudno ka di, gayam? Umay kaminto dita. Ngam saan mo pa'y nga ibagbagakan ni Daddy? Flora. Saan mo mo't nga ugali ti agday ang kabayatan ti panagtrabahom? Itamampay. Sir, adaman damagak. Nukas pangarigan umay pumasyar ni Aimee. Saan yung kadi akagura? Nakaamiris akon. Kayat ko pa'y nga agsubli ti anak ko. Ngam dagiti agi na amagda kan Claudia. Sir, agpaiso ka diti imbagayaw? Agbababawi aka dagiti nararamid ko iti anak ko. Hamum ka di. Asik ako matinatamaan iti kayo nga karga ni Claudia iti nga ato ti ruhangan. Anya ti kayat yo asawan, sir? Dumngag ka. Tay salaysay ko tinapasamak. Nay, imay kayo matiti rancho nga gina. Ay, kumusta ka, nana? Aglisi kay ti dalan mi. Apay nga agyan kay ti dalan? Amulata ni Apo Diyos kay salakan ti awan basol na. Kat ti nakabasol. Iso, ti pagbawingan ti dakas apanggap ti managdakdakas. Awan ti amok kadagiti sasawam. Ay, saan kan nga gindi di amo tamo kon ti amin. Agbalbaliw kayo nga minon. Natangig kayo pa'y lang. Kat awan mo ti maipanakkel yo. Apay ka di akasta ka. Kayat mo ta pagtala
alawon ka dito yung rancho? Kabaalam ka di nga aramidan, ti kabaelak nga aramidan. Ay, awan apulos karbangam dito yung rancho. Kukwa ni Aimee daytoy. Love, mapanta ka din ijay rancho? Wen, irorte driver ti kotse. Imbaga kon ken kuana itay. Umay ka dimat da mama? Wen kano. Ngam ko na ni Jervy. Ajay kano kotse na ti pagluganan da ka ni mama. Saan da makilugan ka na ta? Nalawa mo't jay lugan mo. Saan nga mina makaururay ni Jervy? No kayat na ti umunan to nga agawid. Wano maudi. Maaramid na ti kayat na. Talugan na kat nga ron. Sabagay. No agbati tapay ijay. Amangan no din napay kayat ti umyan ijay. Mapandala nga agpasyar. Ken makisarita ijay ranchoyo. Apay nga imay ka dito'y balay mi. Saan adito'y ti ayan ti trabaho? Saan nga umay agtrabaho, nana? Urayag laeng ti tunay abos ditoy. Oh, apay ko mga urayam ni Julius. Ay, saan ani Sir Julius ti urayag ako nakatunay, nana? Ada urayag ditoy. Agurayak lang iti sumagmamano a minutos. Agtugawak pa ito'y sirok ti kayo dito'y arubayan. Sika ti makaam mo. No asino manday takunam nga urayam. Numabalain, saan kayo pa'y apumanaw dito'y, nana? Asino ka kumaamang mandar kanyak? Katulong kalaang. Sir Julius! Umay kayo ditoy! Amangan no ni Aimee ti sumungad! Anya ti kunam. Ulitan man, Flora. Umay kayo dito'y kunak! Agturong tilugan na sumungad dito'y arubayan niyo! Amangan no da Aimee kan Andrew ti sumungad! Anya? Ne, dua mo takot siya ti agturong dito eh. Oh, aday tadan! Daddy! Aimee, anak! Aimee, pakawanan na ko, ma. Arakupan ka man, anak. Daddy, kailiw kayo unay. Agyaman ak unay, anak. Tapi nasarnak matlangan. Wan, Daddy. Kadwak ti kabsat, kan ina ni Andrew. Anya? Kabsat kan inana ko nam. Nakakutsa damat. Kunak man marigrigat ni Andrew. Daddy, nagpamarang lang ang marigrigat. Agam, saan aday ti pagsaritaan tayo? Ay, umay kayo nga rudan. Sumrek tayo di tabalay. Magda, Claudia, mangisaga na kayo itipagsasangwan mi dito'y salas. Ay siyakon, sir. Ang mga noan niya pa'y ti isaga na dagitang agina. Hay, awan pa nagtalag ko kadagitang agina. Uno saan? Bantayak ida amang isaga na. Ala, sikan ti makaam mo. Pakaidayawak ta nakaumay kayo dito'y pagtangan mi kabsat. Ibaga kon ti gagarami. Tada ka no aramidan ti anak ko ani Jervy ije syudad inton madamdama. Dawatan mi kuma ti pamalubos mo nga ikalay sa ti anak ko ani Andrew ni Aimee nga anak mo. Nuan niya ti pakaragsakan ti anak ko. Sana siya ti agbalin na tubang kabsat. At dadamatan iti husto nga edad. Ngemsakbay ti amin. Itid ko pa'y kumaki ni Aimee. Tinabayagan nga imbati day di inana. Aimee anak, adtoy, tinabayagan nga induldulin ko. Papaitid kan ka day di inam. Ha? Basik abaol? Anya tilinaon dayta, Daddy. Adtoy titulbak na. Lukatam, takitaem tilinaon na. Apay nga imbaw na ta ni Daddy Julius amang isagana iti merienda dagita. Aganos tapay ita, anak ko. Agdungpal talatan.
Inton ipantatimakan ni Salas, mangagta ti saritaan da. Wen anak, iso nga gawaan ta ti mangisagana kadag ito'y tapno makapantan ijay Salas. Masurunak matitiday ta, Flora. Bambantayan na takit din dito'y kusina. Wen nga rod. Mabalinan. Ipantan ti pagpalamiis iti ayanda. Nalukatakwan, Daddy. Papeles mat dagitoy. Basaak man? Last will and testament daytoy, Daddy. Nailanad ako kwak ti rancho kan balay. Uwan, anak. Day tatibilin ni mamim iti agsakitan. Imparamid na dagitan sakbay apimusay. Ita, tadaan ka niti husto nga edad. Ited kon kan ka. Gayam, kayat nga rod asawon dayta, nga awan karbangan ti ore asino nga agaray. Wano mangibaga ako kwa na ti rancho kan balay mo. Agyan kami matan ka ni Andrew ija syudad. Ta ijay ti ayan ti negosyo na. Gayem, sikan ti dutukak amang tarawidwid iti amin. Sika ti kangatuan amang kita kadag iti tao. Kan tuy balay. Nangat nga to pa'y laang mo't ani Sir Julius, gayam. No kayat ni Daddy, alaak matan ija syudad. Saanan nga agtrabaho? Tapno makainanamat. Tapno di yung mat ko na anaranggasak. Agpili kayo, no anya ti kayat yung trabaho dito rancho. Para dalos, tumulong agitad iti kanan, dagiti baka, anabiit pa'y anaganak. Dagiti lalaki ti agsawar amang kita kadagiti bulo sa baka. Agsweldo kami kadimat? Aywan alangan nga agtrabaho kayo iti libre. Anya nga iti igatang yu iti kanan nyo, no saan kayo nga agsweldo? Flora, mangbaliak man nga rod iti sweldo? Ay, saan pa'y amabalin ti agbali tawan pa'y kinsinas? At dapay mo't kanan nyo anabati ijabalay ni gayim ay may. Di kay pa'y nang rugi ang nagtrabaho, agbali kayo! Ninamnama tama tagikwata ti rancho. Iso nga inremedyota napapanaw ni Aimee. Kuko namat gayam ti rancho. Awan na pulos ti karbangan ta, Mami. Daytoy samot tay kunkunada, akarma. Nagbalinta ka tamatang-tangdanan lang dito'y rancho. Imbaglakit din Tadi data pinapanaw dito'y. Awan pagkamangan ta. Nagkasat matgayam ti biyag ni Aimee. Bak nang gayam ti agbalin nga asawa na. Abugada pa yan. Ay na, agkupit ti barukong ko iti apal. Claudia, no impasnak mo kumamot tinagadal. Saan kumakas to'y tinagbanagan ta? Dagiti inrurumanta. Isuda mo't tinagbalin nga among ta dito rancho. Daay me, kan Flora. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo itaalawas anapuluan. Awan, karbangan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.